Bu aracın kabutunu açtığımda benim ilk gözüme çarpan şey bu oldu. LPG sigortası erimiş. Gördüğünüz gibi yuvası da komple yanmış. Aslında bu arkadaş antifriz kontrolü için gelmişti. Bu erimeye sebep olan şey temassızlık. Muhtemelen su girdi, oksit yaptı. O da temassızlık yaptığı için ısındı ve eridi. O aradaki kablo komple erirse yangına bile davetiye çıkarır. Ya da sigortadan sonraki tüm sisteme, yani LPG sistemine, beynin de dahil, voltaj dengesizliklerinden dolayı zarar verir. Yenilemek çok kolay ama yenilemezseniz başınıza gelecekler belli. O yüzden tekrar her seferinde söylüyorum ama araçlarınızın sağına soluna bakar olun, kontrol edin, anormallik var mı bakın.